Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode ang sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Malud po kita para sa Immaculate Heart of Mary. We pray in the name of the Father, of the Son, the Holy Spirit. Amen. We pray for the Church, the Pope, the clergy, and the religious of families and our parish. We pray for the conversion and consecration of Russia and China to the Immaculate Heart of Mary. O Mary, O my Jesus, I offer this devotion to love of you for the conversion of poor sinners and in reparation for all sins committed against the Immaculate Heart of Mary. O Mary, Virgin and most powerful Mother of Mercy, Queen of Heaven and refuge of sinners, we consecrate ourselves today to your Immaculate Heart. To you we give our bodies, our hearts and souls. To you we give our homes, our families, and our country. Mindful of this consecration, we now promise to imitate you by the practice of Christian virtues. With regard for human respect, we resolve to receive Holy Communion on the first Saturday of every month when possible, and to offer daily 5 decades of the Rosary with all our sacrifices in the spirit of penance and reparation. Amen. Most Holy Trinity, I adore thee. my God, I love thee in the most blessed sacrament. Amen. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Jesus, Have mercy on us. Most Sacred Heart of Have Jesus, mercy on us. Sorrowful and Immaculate Heart of Mary, Pray for us and save us. Queen of the Rosary, sweet Virgin of Fatima, who have deigned to appear in the land of Portugal and has brought peace both interior and exterior, we beg of you to watch over our dear homeland and to assure its moral and spiritual revival. Bring back to peace to all nations of the world, so that all of our own nation in particular may be happy to call you their Queen of Peace. Our Lady of the Rosary, Pray for our country. Our Lady of Fatima, Obtain for all humanity adorable peace. Amen. Orasyo Imperata, pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mi na, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad din kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ansa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indong mga tugang, ngunyan Sabado sa ika-13 simana sa ordinaryong panahon. Sabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat in honor of the Immaculate Heart of Mary, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Pasasalamat man ni Mr. and Mrs. Rolando Chua and family. Prayer for 6 years can go on healthy lifestyle. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for good spiritual, physical health and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Prayer for family traveling mercies, ni Agnes Almonte. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Froilan asin Maria Luisa, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para sa kalag ni Juan asin Gloria kan Asupardo and Cantara family. Para kay Efren kan Acosta family. Para kay Elena kan Daughters of St. Jude. Para kay Elena ni Tess D. and family. Para kay Aryan Jane kan Ribaya and Sanyosa family. Para kay Elena kan dulot kan sa iyang pamilya. Para sa gabos na kalag, dulot ni Ryan Abuedo. Para sa kalag ni Delia, ni Sunshine Imperial and family. Para sa kalag ni Antonio, ni Tet Bongalon and family. Para sa kalag ni Milagros, Isidoro, asin Josie, kan Fedelino family. Prayer for anniversary of Raul Rani, ni Christine del Rosario. Para kay Elias Sr., ni Mary Agnes Rodriguez. Para sa gabos na kalag, dulot Cantonga family. Asin sa kalag ni Vivian, dulot ni Teo, asin ni Marilyn. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton niya to, an awit sa pagpuon. Awit asin magpasalamat. Awit asin magpasalamat. Magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Sa ngaran ka na maasin ka na kiyasin ka ni Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kagurang nantahan pagkamuot kan Diyos, asinan pagisumaro kan Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akuntan sa itong mga kasalan, taganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamahan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyo ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, asin pakapatawanan sa itong mga kasalan, darong kita sa buhay na daing kasagkaran. Amen. Mahera ka,
makamibi kita. O Diyos, namimibi kami, nahuli kan grasya nin pagampon, binuot mo kami na maging mga aki nin liwanag, warasan na day kami matahuban kan diklom nin kaputikan, alagad padagos kaming mahiling na nagdadanay sa banaag nin katotoohan. Huli kay Jesu-Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateo niyato an enot na babasahon. Ginono sa libro ni Propeta Amos. Ini ang sabi nin kagurangnan. Sa aldaw na iyan, papatindugon ko ang harong ni David na napukan. Susulaton ko ang mga luho. Hihirahayon ko ang nagkagaraba, asin ibabalik ko sa dati. Arog kan mga nakaaging aldaw. Tanganing mabihag ang natada kan Idumea, asin ang mga banwaan na nagaarang kan sakuyang ngaran. An kagurangnan iyo ang nagtataram, gigibuhon niya iyan. Maabot ang mga aldaw, olay nin kagurangnan, na ang nag-aarado makakaabot kang nag-aani. Asin ang nagiginik kan ubas, makakaabot kang nagtatanom. Ang mga bukid magbubulos nin bagong arak. Asin ang mga burubuklod mamumunga nin kahamisan. Ibabalik ko hali sa pagkabihag ang sakuyang banwaan na Israel. Hihirahayon ko ang mga banwaan na binayaan asin sa indang pinag-eerokan niyan. Magtataranom sindanin ubas, asin iinomuninda an arak kaiyan. Magiribo sindanin mga tatamnan, asin an mga bunga kaiyan, iyo ang sa indang pagkakakanon. Papadanayon ko sinda sa saindang daga, asin daina sinda papahaleon dyan sa daga na itinao ko sa inda, olay nin kagurangnan sa imong Diyos. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan nagtataram nin katoninongan sa saiyang banwaan. An kagurangnan nagtataram nin katoninongan sa saiyang banwaan. Dadangugon ko an ipapahayag nin Diyos. Ninhuli ta siya nagpapahayag nin katoninongan sa saiyang banwaan, sa saiyang mga banal, asin sa mga nagsasarig sa saiya. An kagurangnan nagtataram nin katoninongan sa saiyang banwaan. An pagkaherak asin an katotoohan magsasabatan. An katanosan asin an katoninongan maghahadokan. An karahayan matubo gikan sa daga, an katanosan madungaw hali sa kalangitan. An kagurangnan nagtataram nin katoninongan sa saiyang banwaan. An kagurangnan magtataltag kad sa iyang mga karahayan. Asin ang satuyang daga magdadakol an pamunga. An katanosan manginginotan sa saiya. Asin ang kaligtasan magaantabay kan sa iyang paglakaw. An kagurangnan nagtataram nin katoninongan sa saiyang banwaan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Mateo. kamurawayan sa imo kagurangnan. Ang mga disipulos ni Juan nagdulog asin naghapot kay Jesus. Kami asin ang mga Pariseo nagaayuno, tadaw taan sa imong mga disipulo dai nagaayuno. Si Jesus nagsimbag, magmumundo daw ang mga nakikinasal,
mantang ang nobyo yaon pa sa kaibahan ninda, madatungan aldaw na ang nobyo hahalion sa inda, dangan na sinda mag-aayuno, dainin minatagubhang nin bagong tela sa daan na gubing, hulitaan daan magigisi kan bagong itinagubhang, asin urog na madakula ang pagkagisi. Siring man bagong arak, dai irinalaog sa mga daan na lalagan na anit, hulit akundian ilaogan anit mabusi. An arak mo ula, asin ang lalagan na anit mararaot. An bagong arak ilinalaog sa bagong lalagan na anit, tanganing dai masayang. Marhay na bareta ken sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Dios marhay na aga po sa indugabos mga tugang. Sa satuyang nadangog na ebanghelyo, yaon ang pagpahayagan sa tuyang kagurangnan, ipinapasabot kung anoan sa iyang ministry, anoan sa iyang misyon sa buhay kan mga tao. Nayaon an sa iyang pagtao nin pagbabago sa buhay na nagaako sa iya. Bagong katukduan, bagong misyon na ini bago gabos sa paghiling asin pagdangog kan mga Pareseyo, minsan itong mga disipulo ni San Juan Bautista. Kaya yaon ang paghapot tinda natataan sa imo mga disipulo dai nagaayuno. Mantang kami asin ang mga Pareseyo asin skriba nagaayuno. Magayon ang simbag digdigan sa tuyang kagurangnan, naggamit siya nin metaphor tangani na i-explain siya sa inda ano ang katuyuhan kan sa kuyang misyon digdi sa ibabaw kan kinaban na ini. Enot ipinagkumpara niya sa iyang sadiri sa sarong nobyo. Kung ang nobyo yaon presente ang kasal sarong okasyon na kung sa inyaon ang kaugmahan. Asin sa iyang mga disipulo, iyon sa iyang mga bisita. Kaya sabi niya, paano magmumundo kung yaon pa ang nobyo, kung yaon pa ang kaugmahan, taan pag-aayuno, sarong simbolo o tanda nin pagmundo para sa sadiri. Kaya dahi man dapat na mamundo kung kaibahan pa kan mga bisita, ang nobyo, ang ikakasal o ang ikinasal. Kaya ini ang kasimbagan ng kagurangnan na kaypuhan, maugma kita kung ang presensya ng kagurangnan yaon sa satuya. Maugma kita kung kita perming katakod kan buhay na banal, kan buhay na maugma, kan buhay kan satuyang kagurangnan. Kaya yaon digdi ang pagpapahayag ng kagurangnan kan sa iyang presensya sa bagong panahon, nagtatao nin kaugmahan, nagtatao nin kapanuan. Pinapara kay ni mga daan na kaugalian, pinapara kaniyan mga daan na pagtubod, ninhulita ang kapanuan kan pagtubod na ini, yaon sa satuyang kagurangnan. Ikadua na isinabi digdikan sa tuyang kagurangnan, ang manunungod sa bagong tela, itong asindaan na nagubing, itong pagtagubhang nin bagong tela sa daan na gubing, na bako man angay, siring kan pagkaagnin alak sa lumang anit na dai naman angay tatibaad maluho. Ano ang but sabihon digdikan sa tuyang kagurangnan? Yaon an sa iyang pagtao, pagpamidbid kan sa iyang kahadean, na ang kahadean nin mahal na Diyos, nangangaiponin nin tunay na pagbabago
kan buhay ni sarong tawo. Bako lang ini adisyon duman sa mga nakaugalian, bako lang ini dagdag duman sa mga pinagtuudan kan mga tawong ini na nagdadangog sa iya, kundi gusto ning kagurangnan magkaigwan nin pagbabago tangani na maako sa bilog na buhay kan nagdadangog an kahadean nin mahal na Diyos. Kay baga minsan, igwanin mga tugang nyato na dipisil magatubang sa pagbabago o kaya mag-ako nin changes sa iyang buhay. O kadakol sa mga parokya, ang nadidipisilan na akuon ang mga bagong katukduan, ninhulita, igwanin sindang tinudan. Iyon na ngayon ni Father ang samuyang natudan na gimatahan, iyon na ngayon ini ang samuyang mga pinagpapraktis, kaya dipisil ang pag-ako nin pagbabago sa indang buhay. Kaya ini mga tugangan, magayon na hilingon taman digdi sa satuyang buhay. Enot, ang paghanap niya to kan presensya nin mahal na Diyos sa satuya. It challenges us to embrace the new life that Jesus offers, a life that is marked by grace, by renewal, and by joy. Kung yaon siya, maugma kita. Ikadua, yaon digdian sa iyang pag-agda sa satuya. We must be willing to let go of what no longer serve our spiritual growth. Ano mga bagay na dahil na nagtatabang sa satuya, and be open to the transformation work of the Holy Spirit. Iyo yan ang satuya na kuguson. Kaya yaon digdi sa satuya, an imbitasyon ng kagurangnan that we may live not in the shadows of the old tradition, but in the spirit of Christ's joy and the fullness of life He offers. Bukas kita sa pagbabago. Bukas kita si biyaya nin mahal na Diyos. Magpamibi ka mo mga tugang tanganin sa kosin ng sindong atang, maako malugod kan Diyos sa mga makakamahan. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos na nagpakanigong naghihimo kan bunga kan sa imo mga misteryo, namimibi kami warasan nahuli kan mga banal na atang, maging maninigoan sa mong mga paglingkod, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas, na danay siminsan sa magpasalamat kami sa imo, banal na Ama. Huli ka namumutan mong aking sa Jesucristo, ang sa imong tataramo na ginibo mo kan gabos, sinugo mong paraligtas sa sinparatubos para sa mo, nanilaman sa bagsikan ni Espiritu Santo, asin namundag sa Birhen,
sa pagutob ken sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo nin banal na banwaan, nagdupa siya kan pinapasakitan, tanganing daogon ang kagadanan, asin ipahayag ang pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga angeles, asin kan gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, sa rong tingog na nagsasabi, Banal, banal, banal an kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni ka ng gadang banal, buraboding gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami, pabanalak ang ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuaning tinapay asin pagpasalamat binaakini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainin sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya maninkalis sa sinigiraray pagpasalamat sa imo. Tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indosin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuho nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. An pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. An pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan na ko asin na sa liwanagan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kay iba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan ka man nakakaligtas sa tugon, asin pinatod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Manyamo, nayaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga nin siring sa langit, an samong kakanon sa aroaldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot,
kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyaman katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulit sa imo an kahadean, asin an kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ka na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, sa kong katuninongan ni tinataw ko sa indo, hare pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin pagkaniguan siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan ng kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Uyan, kordero kan Diyos, suy nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggikan, kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa God paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami na ang banal na sakripisyo na sumong dinulot asin pinakinabangan, buhayon kami. Tanganing kaiba mo sa danay na pagkamuot, magtao kami kan bunga na magdadanay sa paman.
huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcedo, Espes nostras salve, ad te clamamus, exules filii Ebe, ad te suspiramus, gementes et plentes, in lac lacrimarum vale. Ea ergo, O Pia, O Dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genetrix, oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui glorious e Virginis Matris Maria Corpus sit animam, ut dignum Filii Tui habitaculum fecim eretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, daut cuius commemoratione litamur, eius pia intercessione abstantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamahan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos.
morning po.